Je borokno life o manani muchungo, o borokno life ni bisi chalnani naio. Kubui bono no hamjago, je ano time pass khainai no, obono ani life. Jora bai baksa no borok tei juda juda manwi bo swlaijak thangbaio. Kubui tamo tatal tamo aphuru no bujiwi mano. Jesa borok phano nini bagwi thwi manai borok phano nwng bono sak nangya tongkhe bobo salsa swlaijak thangnaino. Jesa borok bai phano kaham khe relation o tongdi. Kaisa kaisa milya wngwi ma kaklainaino, obono a swngcharni life. Bujio aphuruno bigra tei gwnangni hamjakma. Jephuru life o mistake wngo, aphuruno bigra tei gwnangni hamjakma bujiwi mano. Bigrani hamjakma obono khairokma tei obono nini hamjakma. Muitu manna, muitu mano aphuruno gwnangni hamjakma wngkha khairokma tei mungsa kwrwi musuma tei jolima simino kupulung. Obono kaisa life. Kokthai ni Ereng YouTube channel ni twi ang norokni takhuk Pohor Debbarma. Norok o channel o kwtal wngwi tongkha khe subscribe khlaiwi nadi. Tei norok o video no chajak khe like kaisa riwi nini dolrokno share khlaiwi ridi. Hambai.